caan si ding i, Tengkar Hmingte hnen ihsin si ding i, cumi in sak ṭheh ah kawhsal ṭul nawn loin in zirhtu saya kha kan rak sawm cih ding. Tuizan caan khalah caan ṭha in hmangter lehtu kan Pathian hmin sunglawi seh. Amen. Amen. Thla in camsaknak zarah tuisun lam cun ka khuasik ka thlah, ka khuasik nawn lo i, ka lungawi nasa i, hla hi ka von cin i, sun ah hin thei tawkin ka von cin. A sak hin ka sak thei lo i, ka hna ri pet i ka ti ve ka si. Sinan Pathian ṭhat zia cu, tu a zik zawng te, ka von sak zik zawng te len ka hna ri rong ong i, ti khan, ka lungawi ngaingai ti khal kha ka rel duh, thlacamnak in mang peh vivo ding khal, ka lo dil duh, thla in camsaknak par khalah tampi ka lungawi. Pathian sunlawinak ah i ngaithiam hram uh timi zaila ka run lan ding. Minung ṭhatnak dingah khuadur a ṭul ṭheu bang, a nunnak hi Bawipa na hrangah a hak ṭheu. Hel ka ṭul caan le khuai ka ṭul caan ah na duh bang i khuai aw Bawipa. Nang in thiam lo i coter hnu ah cun aw ka Bawipa, kei cu thiam thu rel ding zianghman ka nei nawn lo. Na hmaiah hin Bawipa, ziangso maw ka rak si? I ngaithiam, i ngaithiam hram aw. Ka theithiam ko Bawipa, thimnak horkuan hmun i na hmel mawi le ang ka hram thiam na duhdawtnak. Pa in fa duat cu fa in a hrem ṭheu bang, manhla fa si dingah. Nang in thiam lo i coter hnu ah cun maw ka Bawipa, kei cun thiam thu rel ding zianghman ka nei nawn lo. Na hmaiah hin Bawipa, ziangso maw ka rak si? I ngaithiam, i ngaithiam hram aw. Thisen leimi unau kan biakmi Pathian cu duhdawtnak ruangah cu thiksia Pathian a si. Na thinlung, na thlarau, cahnak hmuahhmuah thawn amah lawng biak ding a duh. Nang in thiam lo i coter hnu ah cun aw ka Bawipa, kei cu thiam thu rel ding zianghman ka nei nawn lo. Na hmaiah hin Bawipa, ziangso maw ka rak si? I ngaithiam, i ngaithiam hram aw. Hei ringring cingin na hmaiah ka sual ṭheu, nang lo dodal in na thin ka natter si. Keimah kha ka hua aw, Nang in thiam lo i coter hnu ah cun maw ka Bawipa, kei cun thiam thu rel ding zianghman ka nei nawn lo. Na hmai ah hin Bawipa, ziangso maw ka rak si? I ngaithiam, i ngaithiam hram aw. Bawipa sunglawi seh, ka lungawi. Amen. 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 Okay. Joy Prayer Group feh tlang ih kan rawngbawlnak a zan nganak tiang lam in hruaitu hmaisa bik ah Pathian hming thangṭhat in um ko seh. Amen. Amen. Zan lamah thu tampi kan sim ih, kei khal in a tikcu ka rak zoh ih, rak sau tuk cu si lo nain a ṭan kha tlai deuh ih, cun ah, ziang khal a si le tuizan cu a tuan lai bawk ih, asinain ṭheh zaang cu kan tum ding ih, zamrang deuh in rak ngai thotho kan tum kei, a cipciar in a theih si lo ih, cun ah cun manhmawh deuh ih ka ti ruangah keimah khal rel sual tla ih a um theimi a si. In rak ngaithiam ṭanṭo dingah nan zaangfahnak ka lo dil timi kha vun rel duh. Tuizan ih kan zir dingmi cu tiamkam timi si, a panganak ah cun ih tiamkam, a pakhatnak kha introduction kan ti ih, tuizan ah introduction tel lo in cu a palinak a si kei, ih tiamkam caan kan ti kei cu ti, tiamkam, thutiam si kei cu, tiamkam si ko ti aw, promise hi. Tiamkam kan ti ko aw, tiamkam caan a si ih, tiamkam caan ah hin ziangte kha thleng timi kha kan zoh ding ih, thutiam, tiamkam caan a tikcu hi ziang a si ti le, Semtirnak bung 12 ihsin, Exodus bung 19, Suahlannak bung 19 tiang kha a si ih, cutawk ih a hleice ih zir dingmi minung an um ih, asinain, an zate kan zir thluh man lo ding ih, Abraham lawng kan zoh ding ih, Abraham a um ih, Isaac a um ih, Jacob a um ih, Joseph a um ih, himi pali ah Abraham lawng kha kan zoh dingmi pawl an si ding ih, cule Bible bung cang a ki kan ti kei cu ti, a tawhfung ih kan hman dingmi kha Semtirnak bung 12 cang 1 in cang 3 a si ding ih, Semtirnak bung 15, Semtirnak bung 17, cule Galati bung 3 cang 16 in cang 18 tiang kha a si ding ti kha ka vun rel ta duh. Himi tiamkam caan ih Pathian in a mi le pawl, a mi le fa pawl thutiamnak a neih tikah tuahnak a si lo le daan hmangin tiamkamnak a pe a si lo. A umzia cu cumi khami na tuah a si le thaw ka lo suah ding. Khami kha a thutiam si loin Pathian in a kawh tikah thu a tiam top si. Khami kha a tiamkamnak thu kha tu tahṭhimnak ah na pa inn suahsan aw, keimah i thlun aw, cuticun ram ka lo pe ding a ti. Ram ka lo pe ding. Ram ka lo hmuhter dingmi ah cun i thlun aw a timi kha cumi daan na thlun thei a si le, a si lo le, cumi na tuah thei a si le tiin Pathian in tiamkam a pe lo. Pathian in ka lo pe ding ti top kha a tiamkam daan si kan theithiam mai ding ih, cumi cu na tuah thei ih, himi daan pawl na thlun thei a si le, cumi ram cu ka lo pe ding tiah Pathian in tiamkamnak a tuah si loin, i thlun aw, cumi ram ah cun ka lo hruai ding ti top kha si, awlsam zet. Tu tahṭhimnak ah, fala tlangval kan si ih, pasal nan tlangval pa in i nei thlang aw ti ta bang awla, nan tlangval pa in a ngah deuh hrih lo e. Ka lo nei ding, ka lo tiamkam ko, asinain malte ka tuak awk lai a ṭul. Inn ka lei thei tik le condition a um, kan theithiam ti aw, dinhmun a um. Asinain Pathian ih thutiam ah kha cun condition a um ve lo. Cumi khami na ti thei a si le, tu tahṭhimnak ah tui ka rel bangtuk in i nei thlang aw ti si le, a cumi khami ka tuah ta ṭul ti si lo, awle ka lo nei ding. Cumi ni ah ka lo nei ding. Tiamkam top kha, kha ve kha, Pathian in Abraham hnen ih tiamkamnak a neihmi cu si ih, Curuangah tuizan ih rel a ṭha zetmi lakah kan nunnak ah Pathian in tiamkammi in nei ih, cucu ziang a si ti le rundamnak hi a si ih, hi promised land kan ti hi cu tiamkammi ram hin a tumtahmi cu Pathian in kan hrang ih ram, vanram in tiamkammi hi a si ih, cucu kan tuah ruangah a si lo, cumi na thlun thei a si le ti ruangah a si lo, ka relmi ka lo rundam a si ti na zum a si ahcun ka lo hruai thleng ding a timi kan zumnak lawngte hi Pathian in in beiseimi cu a si. Himi in a lanter duhmi kha kan rel zo vekin rundamnak hlir a si. Tuizan ah Pathian in Abraham hnenih a tiamkam vek rori in Jesuh Khrih hmangin a tiamkammi cu kan nunnak khalah a hlawhtlinter ih, cumi a hlawhtlintermi cu a tak rori a cotu kan si theinak dingah cun biakinn na khawm a si le tiah in sawm lo. Khristian nun a si lo, himi in a tumtahmi maw? Nikhat ah thla voi thum na cam thei a si le tiin in tiamkam lo. Nikhat ah voi khat tal tingui ngo in i bia thei a si le tiin in tiamkam lo. Pathian in tiamkammi cu nan hrangah ka tuar zo, na zum a si ahcun tiamkam ram ah ka lo hruai thleng ding a ti a si. Pathian hming thangṭhat in um seh. Curuangah himi dispensation in a tumtah taktakmi hi cu rundamnak kan hrangah Pathian in a timlam zel in tiamkam sakmi kha, timlamnak in nei sakmi kha a si timi kha ka vun rel duh. Himi tiamkamnak a hramthoknak kan zoh ding ih, Semtirnak bung 12 cang 1 in cang 3nak kha kan siar ta duak te aw. Pathian in hnenah, "Na ram, na miphun le na pa ih inn tanta awla ka lo hmuh dingmi ram ah feh aw. Tefa tampi ka lo pe ding ih miphun tumpi ah an cang ding. Ka lo thluasuah ding ih na hmin ka thanter ding. Cutiin thluasuahmi na si ding. A lo thluasuahtu cu ka thluasuah ve ding. Asinain siat a lo camtu cu ka camsia ve ding. Nangmah a lo thluasuah vekin, nangmah ka lo thluasuah vekin leilung mi hmuahhmuah in thluasuah in dil ding," tiah a ti. Ok, lungawi. Hitawkah a timi cu Pathian in Abraham a kawh tikah a ram suahsan dingin a ko. A ram suahsan dingin a ko. Hi a ram suahsan dingin a ko hi rundamnak ah ziangmi ha rel ka duh ti a si le a ram. Pathian in Adam hnenah khan khuitawk ah na um timi a suh kha location, exact location kan ti kei cu minung dan ih a umnak rori a hmun kha physical location a sut lo ih spiritual location kha si, thlarau umnak a si a suh. Keimah maw na um Satan ah? Tu kan umnak ram cu Satan ram a si ih, cuvekin piangthar lo hrangah cu Satan ram a si ih, na ram suahsan dingah in ko. Cucu ziangtiin maw? Kan tuah ruangah si lo, Jesuh Khrih in tuahsakmi zumnak ih suahsan dingah in kawhmi kan si. Kanmah ih tuah thei ruang ih suahsan si loin, amah in suah theinak ding lamzin in tuahsakmi a si. Pathian hming thangṭhat in um ko seh. Curuangah nang le kei hin cuih ram suahsan thei dingin ti theimi kan nei lo. Pathian ih in kawhmi kan si ih, Pathian in sangka in onsak ciami ih va luh top ding ih, cuih ram ih um nawn lo ih, Pathian ram sawn ih, Pathian sung ih um ding ih kawhmi kan si timi te kha ram suahsan timi in a zirh duhmi a si ti kha ka vun rel duh. Curuangah kan nunnak khalah sehla, kan umnak ram kan ti kei cu, mizan lam khalah ka sermon hi thui ka thaw ih, tuizan khalah malte vun beih ka duh ih, hi ti zo vekin kan nunnak ah hin kan sinak hi kan theih a ṭul ih, thlarau umnak in suh thlang ih ruangah tu ah party nak hmun ah maw va um ta bang sehla, ka tuah maw tuah lo maw cu thukhat siseh, ka umnak hmun khan ziangvek ka sinak kha i rel hngal mai. Tu biakinn ah in hmu awla aw nih cu, malte piangthar maw piangthar lo cu thukhat siseh, a umnak hmun a dik deuh ti kha kan ruah dan a si tlangpi ding. Asinain khuitawk hmun ah si maw ka um a si ah cu, kan tungah tla counseling ding thu hla ah hi addict pawl kiang vek ah si maw caan hman a vun ṭul ih hrekkhat voi hnih khat in rak hmu ti, in rak ti khan rak um man nan theithiam mai ding maw? A va, ya so nih, an nih an ti, in ruah dan kha a hmaan nawn lo. Ziang ruangah ka umnak hmun kha a dik lo ruangah a si ih, cumi cun ka tuah le tuah lomi kha a hril lo. Cucu rundamnak ah kan tuah le tuah lomi kha a hril lo. Nain kan zumtu nun ve thung ah cun ziangmi kor ka hruk ding, khuitawk ah ka um ding timi fiangte kan theih hi a poimawh nasa ih, tuizan ah ka rel ṭheu ih, Rom bung 6nak thu hi kei khal ka nunnak ah a tum zet ih, ti ṭheu vekin nunau thuam in ka thuam aw lo ih, voikhat cu hitawk ah ihkhun kan tuah ih, kan ihkhun pakhat ka fale ihkhun ding. Cucu high neck hi ka hruh, high neck ka hruh ih, a thuai ah cun T-shirt te ka hruh. Cumi ka kor cu, ka kor hlum sawn ka ti cu high neck cu ka vun hlip ih, ka ret. Ka zar ih inn tlun ah cun kan nau upa te in a rak seng. Ka hawl ih ka hmu lo, khuah sawn ti an thei lo. Cu vek rong kha vek rong a si ding e, vun hawl hnik uh e ka ti. Kan hmu riai lo a ti. A um ding grey ho khaw ka ti. Grey color a si ka ti. Cucun kan naupa te cun, ehe, nunau ta ka ruat ih papi tlawnretnak ah ka ret i ti cu. Cucu kei mipa ta hman kha nunau ta vek ih an vun rel khan ka lung a awi nawn lo hngal. Nan theithiam mai ding, ziangruangah ka sinak kha ka thei. Kha vek nunau ta maw na ruah, ṭha tein zoh aw he ka vun ti hngal si mai. Nunau thuam awk ih thuam awk ding kha cu keimah hman in ka duh lo. Mi in va hmuh bel hmanah ka duh lo. Ziangruangah tile mipa ka si, mipa takin ka thuam aw lo a si hmanah mipa thuamhnaw ka thuam aw, ka bel aw ti kha fiang tein ka thei. Cu vek ṭhiamṭhiam in kan nunnak ah piangthar kan si hnu ahcun, cuih ram kan suahsan hnu ahcun, Satan ih ram kan suahsan hnu ahcun, kan nitin thuam awknak khi leitisa dan ih mipa ka si, mipa ka thuam awk vekin thlarau lam ih a nungtu cun thlarau thil hi a buaipi ding a si. Tisa lam ih a thi zotu cun tisa lam thil hi a buaipi nawn lo ding a si timi kha in zirh duhmi a si. Na nunnak ah tisa thil buaipi cing ih nuam tiin a um thei lai si ahcun malte cu tulai ṭong takin mipa maw na si, nunau ti ka thei ciah lo ti vek si ding a phi kha. Cuvek cu um dah kel lo. Nunau na si maw, ziangha na si ti, mi ziangha na si ti cun mipa si cun mipa si ko. Nunau si cun nunau. Pu Trump ih ṭong takah maw, leilung tlun ah mi pahnih lawng an um ti vek deuh in, a karlak thu kha ziangha na si ti ka thei lo ho khaw ti cun, hi cu a hmaan lo, mental hospital ah hruai ṭul ti vek kha si mai. Cuvekin tuizan ah thlarau lamah na nung zo a si ahcun sual lam ih a thi zotu cun ziangtin so sual in a nun ringring thei ding. Mipa a situ cun nunau thuam a thuam awk thei lo vekin thlarau lam ih a nungtu cun sual thuamhnaw a thuam aw thei nawn lo a si timi kha in zirhter duhmi a si ruangah tuizan ah kan tuah lo top thei tinak si loin in dirtu cu um lai ding nain kan umnak ram kan ṭhawn aw zo. Ka umnak ram hi Satan ram ah a si nawn lo, Pathian ram sungah a si si. Pathian ram sung ih ka um a si ahcun a ram dan, a ram ih duh dan, Pathian ih duh dan thlun ding ih a ram ih run suahmi, lak luhmi ka si timi kha tuizan ah in zirhter duhmi a si. Cule hitawkah Pathian in tiamkamnak Abraham hnenih a neih tikah ziangtin so a neih, zaangfahnak in a neih. Abraham ih nunnak vun zoh ta bang sehla, Abraham ih thuanthu kan zoh ta duak ding. Abraham hi ziangvek minung ha a si? Pathian rak ṭihzahtu maw a si? Asilole Pathian ṭihzah cu vun ret ṭha sehla, Pathian hawltu a rak si maw? Si lo. Si lo. Okay, Pathian a hawl lo. Cutak cu kan nun ih a poimawhnak em em si. Tuizan ah hin Pathian fa asilole Pathian fa ih cohlan ih kan um hi Pathian kan hawl ruangah si loin, Abraham cu Pathian in a hawl suahmi zaangfahnak ruang ih thutiam a neihmi a si vekin nang le kei khal Pathian hi kan va hawl ih kan hmu si loin Pathian ih hawl suahmi kan si ti hi tuizan ah a thar in kan ngaitlawm awk sal theinak dingah kan nun ah kan neih thar dingah ka duh. Pathian hi na hawl taimak tuk ih ruangah na hmu a si lo. Pathian in a lo duhdawt tuk sawn ih ruangah a lo hawl ih a lo hmuhsuahmi na si timi kha tuizan ah a thar in theihter aw sal aw. Curuangah kan nunnak ah hin uar awk ding a um lo. Thla na cam thei a si khale uar awknak ding tlak a um lo. Ziang ruangah i hawl suah cawkmi pa hin ziangah so uar awknak ding ka neih? I hawl suak lo sehla, ziang tluk in thlacam kha sehla, umzia nei thei lo timi hi ka nun ah fiangte ka theih hnu cun ka thlacamnak in Pathian lung a awiter thei lo. Ka thlacamnak in asilole Pathian ka hawlnak men in ka umnak ram Satan ram ihsin Pathian ram ah i ṭhawn thei lo, i ṭhawn theitu um sun cu zaangfahnak lawnglawng a si timi kha in theihter sal duhmi a si ih, hitawkah Abraham cu Pathian in zaangfahnak in a ko a ti. A tuah ciami a rak zoh lo, a hlan ih a nundan a zoh lo. Curuangah kan nunnak khalah Pathian in thutiam in neih tikah ziangtin a lo ti? A zumtu pohpoh cu thi loin kumkhua nunnak an nei ding tiah in ti. Kannih a zumtu pohpoh thi loin kumkhua nunnak an nei ding a timi hi a tuahtu pohpoh a ti lo ih, dan a thlun thei pohpoh a ti lo. Zaangfahnak in pekmi Jesuh Khrih a zumtu pohpoh a ti. Curuangah ka tuah ka timi a tel lo pakhat hman, ka tuah thei, ka ti thei kan timi hi zianghman a si lo. Pathian zaangfahnak kan comi feh tlang ih kan tuah theimi a si ti thei fiangtu cun mah ah hngalnak a nei thei lo. Galatia bung 6 cang 14 ah cun Mizo ṭawng ka rel ve ding, kei erawh chuan kan Lalpa Isua Krista cross lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu ti. Khrih ih thinglamtah lo cu uar awknak ding dang a nei lo. Ziang ruangah a tuahmi kha a vun zoh ih a ropi zet a bang vek nain Pathian ih tuahmi kan vun zoh tikah pakhat zianghman hi uar awknak ding tlak a um lo zia kha a thei suak. Curuangah tuizan ah hin ziangtluk ih thil ropi na tuah ih na thei awk caan khalah siseh, uar awknak ding tlak a um lo, ziang ruangah, zaangfahnak ruangah a si timi kha, zaangfah ṭul cop na si timi kha nitin tein a thar in thei dingah ka vun sawm aw duh. Cule Pathian in Abraham hnenah thu a tiam tikah ziangmi thutiam ha a neih? A pakhatnak ah ram a ti, ram ka lo pek dingmi a ti, ka lo hmuh dingmi ram a ti ih, bung 12 cang 7 kha zaangfahnak tein kan siar duak te aw, Semtirnak bung 12 cang 7. Bawipa cu Abraham hnenah a lang ih, "Na tefa hnenih ka pek dingmi ram cu hi ram hi a si," tiah a ti. Cule cutawkah Abraham in a hnenih a langmi Bawipa hrangah biakṭheng a don. Okay. Ram, hi ram hi a ti. Ram Pathian hnenah thu a tiam. Tuizan ah Pathian in kan hnen khalah a ram in tiam ih cucu vanram a si ih, tuini ah na nun ṭhat thei ruangah vanram thleng dingah ruat aw lo dingin tuizan ah hin a thar in Pathian thu in lo theihter a duh a si. Na nun fel thei tuk ruangah maw, ka nun ah hin ka zoh aw sal ṭheu ih, hiti hin vun ti sehla, mizan ih ka rel deuh vekin frank takin rel sehla, nangte na famkim maw in ti awla leitlun nun tisa nun ah maw, khai pakhat pan ti vek, sorry, pakhat nu an ti vek, a piangthar ih tetti a khan ih, ka lungawi tuk tui ṭum ah Pathian rundamnak ka co, ka tuahmi, ka tuah sualmi pawl hmuahhmuah khal in ngaithiam zo, sual ka tuahmi hi a rapthlak tuk, kan pasitor pa thawn kan rak cang sual a ti ih, an pasitor pa an ban rori kha maw? Kha vek tetti kha a ṭul maw kan ti si le, Pathian le anmah karlak ah cu a tawk viau. Sia milai hmuh ih, a va rel kher kha a ṭul lo men ding. Ka rel tummi cu ziang a si ti le, keimah khalah sehla, na famkim maw in ti awla, a cumi lam ka rel ruangah khan, nunau mipa lam ka rel ruangah, a khami lam kha ka rel tummi a si cuang lo ih, keimah lamah khan na famkim maw in ti awla, a leng cu famkim tla cu kan ti men thei, asinain ka famkim lo za, za. Ziangti zawng khal in ka famkim thei lo. Tui in zoh vek hin tahṭhimnak ah, nazi 1 sungte lawng ka ruahnak ih ummi, bazar ka feh ih ka ruahnak ih ummi pawl in pi au ti awla, cekere hei. Zaangfah ten zoh duh hlah, nan mit sing thluak lo, ka ngam zik lo, nan theithiam mai ding, nannih te nan duh ke maw? Maw? Nan ngaihtuahnak ih a ummi, nan tuah hrih lomi kan ti kei cu, nan ruahnak ih a ummi, nazi 1 sung ta lawngte kha kan zoh vial vo kei cu, cinema hall ah ti sehla, heu. Atu cu kan um men thei nain tam lo ding. Kan tam lo ding. Ziangmi ha rel ka tum, kan famkim thei lo. Ziangti zawng khal ih kan tum khal ih a famkim thei lo. Kan famkim thei ruangah Pathian in thu in tiam a si lo ih, a thutiam kan zum ih ruang sawn ah Pathian in a hnenah in hruai thlen a tummi hi si. Pathian hmin thangṭhat in um ko seh. Curuangah kan nunnak ah hin na famkim thei, na nung fel thei tuk a si ruangah vanram hi Pathian in in tiam hrimhrim lo. Pathian in ram in tiammi cu kan tuah ṭhat thei, kan fel thei ruangah si lo. Cutawk ram ah ka lo hruai thleng ding in titu pa Pathian hi a rinum a si ti za ah za kan ṭhum awk ngam ih, amah za ah za kan rin ngam a si ahcun anih in in tiammi ram, kumkhua nunnak ram ah in hruai thleng ding a si. Cumi cu Abraham nun ih si ih, himi dispensation ih si ih, tumpi in zirh duhmi a si ih, ziangha a rel betmi hnam ropi takah ka lo tuah ding a ti. Hi thu hi ka duh. Hiti zawng hin ka rel dan hi, a ciah lo men thei. Kei tla hi a hnam zawng in cu maw, vun rel thiam a ṭul lo ih, ziang hnam ha ka si ti vek kha cu. A hnam zawng in cu hnam ropi kan si lo. A khua zawng in vun rel sehla, a Selon tla hi cu kan dungah khan ralbuai hlan deuh ah khan an rel ih maw? Selon tla hi ka tlawng ve zo ih, kannih cu hi ti vek Champhai lam ih seilian kan si. Ih, mah Kulte le thawn. Asinain Selon, ka pai khua kha Selon a si ruah, Selon, Selon in ti ṭheu kha kan si. Nan khua te inn ziat an um, an ti, ka thei lo ka ti, a thei pawl in in capoh ṭheu ih, Selon ah cu an ek inn thawn a zate in inn sarih an um an ti ṭheu. Cu vek ruat awla maw? Cu vek khua ih si seilian, seilian cu, cu vek khua ih si ra suakmi vek ih ruahmi kha kan si. Kan ropi lo lutuk, a ci zawng in vun rel sehla a ropi lo. Curuangah Baibal in, ziang ti ti ding, hnam ropi takah ka lo tuah ding a timi hi. Hitawkah Abraham cu ziang hnam ah maw tuah, Israel kan ti le ve ten ziangmi ha nan thinlung ah lang? Israel kan ti ve ten ziangmi ha nan thinlung ah lang ṭheu? Abraham ih cithlah. Okay, cuti, okay, a si le cucu kan hmuh dan Abraham ih cithlah. Israel ti an rel ve ten tu tahṭhimnak ah Israel cu mi in an ngiar, ramdang in an ngiar kan ti ve ten aw. Mah kul in nganmi ka duh zet, Pathian mithlan. Israel ram cu midang in an ngiar kan ti le ve ten ziangmi ha kan thinlung ah um? Ya, keimah ka run rel ke, keimah i ruahnak aw. Imah vun rel law law, na rel zik te. Ai, man lo. Rel lo te. Nangmah thinlung i a ummi kha, nangmah thinlung i a ummi kha. Ai. Hi, tu tahṭhimnak ah, Billy Graham kan rel i, Billy Graham kan ti le ve ten ziangtin so amah kha na mitthlam i a um dan? Pathian mi, tio, Pathian a lang hngal. Tu tahṭhimnak ah, kei kha in vun rel ta bang ah la, tu tahṭhimnak ah, umze nei lo i nih bang. Tahṭhimnak men maw? Hi kan mitthlam ah khin thil tampi a um hngal. Cule imah vun rel sehla, nih cu ṭha te thusim ngai ṭheutu ti vek maw? Khati khan thinlung ah khin thil ziangziang si maw a rak um hngal. Ka vun rel tumi cu Israel kan ti le ve ten ziangmi so kei cu ka thinlung a rak um ṭheumi cu Pathian kha lang hngal ṭheu. Israel ram an ti buai kha le Pathian, ziangah so Pathian mithlan an tawk ti vek kha nan theithiam mai ding. Pathian i cithlah tiin a si lo le, tui Michael te run rel vekin Pathian mithlan maw a hleice in Pathian hi a lang ringring Israel ah hin cun. Tu tahṭhimnak ah Dubai ti vek vun rel sehla, Oman ti vek vun rel sehla, Muslim a lan dan kha kan theithiam mai ding. Israel a si cun Pathian, cucu Khristian pawl i Pathian biakmi, Abraham i Pathian, Isaac i Pathian, Jacob i Pathian, ti kha Pathian kha a lang. Pathian i cithlah an sinak kha a vun lang. Hitawkah ci ropi takah ka lo tuah ding a ti i, cumi tui ka relmi ciah khan kei tla hi a ci zawngin ka ropi lamlam lo, asinain ka vun porhawknak si lo maw, ka vun rel ding. Kei tla hi Dubai ah tla pastor dingin in run sawm i kha online ah tla ka sermonnak ti vek, praise and worship ka leadnak ti vek tla kha i ka ret phah ṭheu 2015, 16, 17, 18 so ah maw ka vun ret phah ṭheu. Ropi takin Pathian in in tuah i ziang ha rel ka tummi, a miphun zawngin si maw ka ropi lo nain Pathian fa ka sinak ah, Pathian cithlah ka sinak ah kan theithiam thei ti aw. Cumi ah Pathian in ropi takin amah feh tlakin in tuahmi kha kan si. Tuini ah kan minung suahnak hi kan ci si nawn loin Pathian i in tuahnak sawn i amai ruang i mi ropi tak i si ding i in thutiam kammi hi minung kan ropi lo a si men thei, kan sung i ummi a ropi ruangah a ci kan sinak, Pathian ci a ti kha zo in ha. Paul tla cun uar tak i a rel kha maw? Pathian ci kan sungah um zo a timi kha. Curuangah Pathian in ropi tak i in tuah a tummi hi Pathian a miphun zawngin, a ci zawngin Pathian i si suakmi kan sinak, kan ropi zia kha in sim theih duhmi a si. Cule ziangtin a ti, blessing to all nations. Hnam asilole ram tin hrangah thluasuahnak si dingah a ti. A poimawh ka ti tuk. Abraham cu a thluasuahmi Pathian in a thluasuah ṭheu. Ziang ruangah? Pathian mithlan a si ruangah. Pathian mithlan cu ziangtin maw a si? A fel ruangah si lo, zaangfahnak i a thlanmi an si. Kannih khal Pathian i thlanmi kan si ziangtin? Pathian i zaangfahnak ruang i a fa i hrilmi kan si i, a fa kan si zo hnuah thlaw kan suahmi cu Pathian in thlaw suah ṭheu. Curuangah na ṭongkam kha a poimawh tuk, na duh duh in na kaa ihsin phawt menmen nawn hlah ti hi Pathian thu in tuizan ah lo theihter a duhmi a si. Maw? Awn ruri men tuahnak ah hman ding a si lo, thluasuahnak ṭongkam i hman ding i Pathian in in sersiam, in rundammi kan si i, amai cithlah fa ropi tukmi kan si ti kha taktak thu cun kan ṭongkam hin power a nei maw kan ti si le, nei lutuk, nei lutuk. Ziang ruangah Pathian i fale pawl a hleice in kan ṭong tinte in thluasuahnak tla hi cu kan sung i a umtu hi Thiang Thlarau Pathian a si i, tuisan i a cangvaitu Pa, Fapa, Thiang Thlarau an pathum in an ṭuan tlang thluh nain a hleice in cenciltu Thiang Thlarau Pathian hi a ram hrang i hnaṭuan duh ringringtu Pathian a si. Curuangah mi thluasuah na pek ve tein Thiang Thlarau Pathian hi cangvai a duh i, ṭuan hngal a duh i, tel hngal a duh i, curuangah na kaa ihsin, ai, na va aa ve ti vek tla kha rualpi kha ti awk lawk a ṭha lo maw? Thluasuahnak ṭongkam sawn kha pe dingah tuizan ah Pathian in in duhmi a si ti kha tawite in himi hmangin ka vun rel duh. Cule Joseph tla kha malte ka vun rel ding, Joseph tla kha ka rel lo ding ka ti nain i a umnak ram ah thluasuahnak kan co zel a si kha mak ve ngaingai. Kannih te kan umnak inn ah buainak maw thleng i, Maw, hrekkhat tla cu an va lawinak, mo an va si, an va lawinak inn ah sungkua an ṭek darh thluh ti vek kha kai na kaih lo. Kan thlennak inn ah thluasuah a thlentu ding i Pathian i rundam fa kan si timi kha hi Baibal in in lanter duhmi a si. A hmaisa bik ah ziangmi maw? Ram i si suahsan dingin cucu kan tlin ruangah a si lo. Asinain ram kan suahsan hnuah cun, Pathian ram i kan um hnuah cun a duh dan i um i midang hrang i thluasuahnak in nungtu, nung theitu si dingah Pathian in in tiamkam in, yang teng teng thlaw in suah duhmi thluasuahnak si thei ding i a tiamkammi kan si ruang kan nunnak cu vek i hmang thei dingah ka vun sawm a duh. Hitawkah a thutiammi, a tumtahmi taktak, Siamṭirnak bung 15 cang 17 kha zaangfahnak tein. Cun ni a tlak i khua a thim tikah hmakhatte ah a khu i a alh hluahhlomi beel le a alh hluahhlomi meifar an lang i sathlar hnih na retmi karlak ihsin an lan zuahzo. Ok. A tawk in kan hmuhmi cu ziang a si? Ziangmi ha kha tawk a si kan theihthiammi le? Malten a ngan aw kha malten a vun dang deuh i vun ruat ciamciam ta sehla bu kha vun zoh sehla maw? Vancungmi. Ok. Hitawk i a lantermi cu ziang a si ti le? Ziangmi karlak ah a ti kha? Saphel. Saphel lakin, tio? Si maw? Si. Oh, saphel lakin, saphel lakin, saphel lakin a lan hluahhlo a timi kha ziang a si ti le, himi karlak pahnih ah hin zo si feh sukso thei kan ti si le, Pathian lawng a si i, cumi umzia cu a rel tummi taktak cu ziang a si ti le, tiamkammi karlak ah hin, tiamkammi ah hin ziang so ṭhum aw kan ti a si le, Abraham parah a ṭhum aw lo. Pathian i thutiam kha Abraham parah a ṭhum aw lo. Pathian in Abraham hnen i thu a tiam kha amah Pathian hnenah sawn a ṭhum aw. Tuizan ah Pathian in thu a lo tiam a si le nangmah ah a ṭhum aw lo. A thutiamnak kha amah ah a ṭhum aw. Cucu ziangmi ha a rel tummi, a thutiammi ti famkim dingah cumi na tuah thei a si le ti si loin a thutiammi hlensuak dingah Pathian a rinumzia a rel duhnak a si. Pathian hnen i thu a tiammi kha nangmah in na tuah thei lo zia, the nature of the covenant a ti. Na tuah thei lo zia lanter in, cumi karlak i a so, a hrukmi cu Pathian lawng a si i, curuangah Pathian in Abraham hnen i thu a tiam tikah, Abraham a fel a ṭhat ruangah thu a tiam si loin a zaangfahnak a lanter a si vekin, hitawk i thutiam tiamkamnak Pathian in a neihmi hi Abraham in a tuah thei, a fel thei, a ṭha thei, cuvek kha vekin a nung thei, cumi ruangah si loin a tiamkamtu Pathian sawn a rinum i ruangah zaangfahnak khat a si ruangah a tiamkammi a si. Na pianthar hnuah Pathian i tiamkammi thu tampi na nun ah a thlen caan a um ding. Cumi ka nun thei lo ruangah Pathian in i pe lo, ka fel thei lo ruangah i pe lo tiin ruat hlah. Hitawk i tiamkamnak cu ziang a si? Nitin kan nunnak thluasuah kan donnak si loin ram kan thlen theinak ding ram a si. Cucu vanram a si. Hitawk i tiamkamnak cu na nitin thluasuah a si lo. Cui vanram na thlen theinak dingah cun na nunnak ah pakhat hmanh a ṭhum aw lo. Na nundan ah a ṭhum aw lo. A tuahmi, a tuahtu Pathian par sawn ah a ṭhum awk zia kha za ah za tuizan ah thazaang thar la dingah ka lo sawm aw duh a si. Nangmah ah ṭhum aw nawn hlah, na tuahmi ah ṭhum aw nawn hlah. Curuangah na nun ṭhat thei lo tikah, na vun rinhlel awk caan a um maw ka thei lo maw? Hiti rori cun kei cu ka kai lo men ding e, ti vek caan na nei pang maw? Himi tiamkamnak cu nitin kan nunnak hrang i tiamkam a si lo. Rundamnak hrang i vanram kan thlen theinak ding hrang i tiamkam a si. Curuangah na tuah thei, tuah thei lo, khami a pakhat hmanh Pathian a ṭhum aw lo. Abraham parah a tiamkammi kha a ṭhum aw lo. A ṭhum awknak cu Pa Pathian a tiamkamtu amah a ṭhum aw a si. Pathian a lo tiamkamtu in a lo hruai thleng ding. Curuangah tuizan ah thinphang in um ding a si lo. Na tuah thei lo ruangah beidong in um hlah, mangbang in rak um hlah, ṭih le khur in rak um nawn hlah, thih ṭihnak in lo neh nawn hlah seh maw? Thih ṭih ka ti le ve ten thih cak ding ka ti lo. Kei khal ka cak hrih lo. Cuti zawng in kan rel ding maw? Thih ṭih a um thei. Thih ka ṭih lo ka ti a si le a hmaan e. Paul i rel vek deuh in kei khal thil ṭha tuah ding ka nei tam tuk lai, rawngbawlnak ding a tam tuk lai. Asinain tui ka ti zo vekin ka rel ṭheu, ka nu, ka pa le ka u in in liamsan hnuah cu kei cu thil tam tak ka zir ve. Asinain ka nun ah ti ding tampi a um lai, thil ṭha tuah ding ka nei lai, si ahcun thih maw ka hril ding nun. Ka fale ngaihtuah in, tiin ka ruat aw lai a si men thei. Ka nupi le ruat in ka nun a ṭul tiin ka ruat aw lai a si men thei. A si hrimhrim lo. Ziang ruangah ti le in cawmtu a si lo le ka sung le khat a cawmtu hi kei ka si lo, a cawmtu hi Pathian a si, a hmanrua ve men ka si ti hi fiangten ka thei zo. Curuangah na nunnak khalah a thar in ka lo theihter duh, Thlarau Thianghlim khan lo theihter duh ka zum. Ziangmi ha, innsungsang ah rawl, sum le pai la luttu bik ah na dinhmun ah na ding a si khal le, nangmah i cawm an si lo, Pathian i cawmmi a lo hmang lai a si ti kha a thar in vun thei aw sal aw. Cumi cun thazaang thar na pe aw ding i hngalnak ihsin ngaitlawm awknak ah maw niamnak sinsin ah a lo hruai ding. Curuangah na rak ret san awk caan i na thinlung i a ummi kha na tuah thei ruangah a si lo. Hi vanram ka comi hi Pathian i zaangfahnak rori a si, voi khat khat ka cam lo. Hitin ka rel nolh sal ding. I thinglamtah parah khan an khenbehmi, Jesuh kiang i an khenbehmi pakhat pa sawn thuanthu kan thei thluh. Tuini ah ka hnenah Paradise ah na cawl ding a ti, voi khat khal thla a cam man lo. Voi khat khal thla a cam man lo, voi khat khal rawl a ul man lo, thil ṭha pakhat hman a tuah man lo nain tiamkam a neitu Pathian amah sawn in a tiamkammi parah a ding i a hruai thleng a si. Pathian hming thangṭhat um ko seh. Curuangah thil ṭha tampi na tuah man maw ti kha Pathian in vanram na thlen theinak dingah a zoh hrimhrim lo. Na tuah thei lo caan in a phuhrun awknak pawl hmuahhmuah kha vanram na thlen theinak ding hrangin a tuahmi a si lo i, vanram na thlen tikin na lawmman ding hrangin a tuahmi sawn an si ti khan thazaang thar pe aw la. Vanram cu thleng cia ding i rundam fa ticket nei zo na si kha a thar in theihter aw sal aw. Pathian in a lo tiam zo, a tiammi na zum ah cu vanram na thleng ding. Curuangah na tuahmi ah a ṭhum awk lo zia a thar in Pathian ah a ṭhum awk zia in theihter duhmi a si. Galati bung 3 cang 17nak zaangfahnak tein. Ka sim duhmi cu Pathian in Abraham thawn thukamnak a tuah i cumi cu thlunsuak dingah a tiam aw. Kum 430 hnu i pekmi daan cun Pathian thukam cu a phiat thei lo. A thutiammi khal a lakah a canter thei fawn lo. Okay. Hitawkah thutiam. Tuizan cu a rel ding a tam si maw hi? A yang khal a si le. Tawi thei bik in kat ka tum ding. Hi thu hi keimah kha ka luanralnak maw ka vun zir i ka duh em em mi si. A yang khal a si le kha cu ka kan duak kei hi na a conclusion ah ka rel ke cu lo le a tang ṭheh man lo in ka caan ka tiliam pang ding ka ui. Minung in mawhphurhnak a nei. Tiamkam Pathian in a neih tikah minung in mawhphurhnak a nei. Maw mawhphurhnak a nei ve thotho, ziang so mawhphurhnak timi kha kan zoh ta duak ding. Pathian in tiamkamnak a neih tikah dinhmun nei lovin, ziang tin ka ti ding, tiamkamnak a nei. Asinain minung in mawhphurhnak a nei thotho, dinhmun nei si lovin ziangtin so mawhphurhnak a neih timi kha kan zoh dingmi cu a si. Cucu ziang ha kan ti ding. A pakhatnak ah Pathian zum a si. Pathian zum. Amah Pathian zum kha si, Pathian in mawhphurhnak a pekmi. Thu a lo tiamtu an um i tu tahṭhimnak ah mate kha thil ka lo sum. Ra lo. Sinain mate in ka zum lo a ti, kan inn a ra dah lo. Ka pek nan zum maw? Ka pe paih lamlam zik lo. Maw, mi ngai hrangah cun, mi ngai deuh lo hrangah cun, amah hi a fel lo a si hi ka vun pe hrimhrim ke ti, va feh awla. Ai, ka zum cuang lo i sum khal si zik lo, ka lungawinak ding men ah na tuah si ding rak ti bet sehla cu cekere hei. Na pe lo nasa ke ti aw. Zum a ṭul. Cumi cu Pathian in thu ka lo tiam a ti le ve tein a zum lo ahcun umzia nei lo. Abraham cun cucu Pathian in thu a tiam tikah a zum i a felnak ah a ruatsak a ti. A va sunglawi lawmmam em. Nang le kei khal Jesuh Khrih maw, mitu kan siarmi kha kan lut sal ding nain Jesuh Khrih in tiam i in pe i cumi cu na zum ahcun cui ram ahcun a lo hruai thleng ding. Khuitawk ah maw, kumkhua nunnak ram ah, vanram ah in hruai thleng ding a ti. Na zum ahcun zumnak lawng si, minung in milai in mawhphurhnak a neihmi thil dang tuah a si lo. Bawipa i hruai ve aw ti i dil i thlacam lam a si lo. Bawipa in in hruai cia zo, in tiamkam cia, i zum ahcun ka lo hruai ding. Pathian min thangṭhat um ko seh. A nuam hi ka ti tuk hi thu ka theih le maw? Ka hna hi a ngam hlur lo. Ka thlacam zet ka ngaihtuah hin cun nannih teh nan si ve maw? Ka thei lo. Maw? Thlacam a vun ṭul ti vun thei, khai, ti lo mai ka. Thinlung ah a sual aw maw? I caan khalah na bang ta vun it top i, ai kha ka cam hriau ti na vun thei seh, ka tuizan cu ziang kha si le a kel si mai seh ti vek tla thinlung ah a um caan a um maw ka thei lo. Maw nan bang tuk caan ah khin. Cule voi hnih khat thlacam lovin nan vun ih lam ta te um ve dah maw ka thei lo maw? Cu vek tla um ding ka tuah lo mi ka vun ruah khin. Ka tuah ruangah si ta ding bang sehla tiamkam ram cu ka thleng dah lo ding. Asinain i tiammi ka zum sawn ih ruangah vanram ka thleng ding ti ka theih hin ka hna ngam thar sal ṭheu a si. Curuangah nang khal na hnangamnak ding bik cu Pathian in a lo tiammi ram ah na thlen theinak dingah cun na zumnak maw, zumnak kha Pathian in mawhphurhnak a lo pekmi a si. Cule cumi hnuah ziangmi saw in tiamkam sal, minung in milai mawhphurhnak a pek sal ti le nitin kan nunnak ah zumnak ih feh dingin mawhphurhnak in pek. Zumnak ih feh dingin. Hi tu hi tampi rel ding a um. Tampi rel ding a um ih, cunah zumnak ih feh ding ih ti, mawhphurhnak in pek tikah, kan ram tla tuah a thim zet. Tuah thla kan cam rero kan ram dinhmun ah hin a thim. Zumnak ih feh un ti hin kei khal a har ti caan hi ka nei ṭheu ih a har. Israel fale pawl kha kum 400 kan ti kei cu ti. Kum 400 sal tang in an um ih zumnak in ke an kar. Kannih cu kan bo ah kan tlangval pakhat in in piat ruangah zumnak in ke kan kar thei nawn lo hi a na. Mi cu kum 400 an tan khal le zumnak in an feh. Kannih cu tui thaisun hrangah thil kan dil ih kan hmu lo ih ni hnih a her ih, um taktak lo a si hi. A ṭul ti lo a si hi. Cucu zumnak ih ke kan kar lomi kha a si. Zumnak ih ke kar dingah ziang ruangah maw nan hrangah khuakhannak ka nei, khuakhannak ka neihmi cu nan siatralnak ding si lo, thluasuah nan donnak dingah, mi ropi nan sinak dingah a ti. Curuangah Pathian in na hrangah khuakhanmi a nei, a thim a si khal le, a lo tiammi ah khan zumnak in ke kar aw he. Cucu a lo pe ding a si si. A har caan a um lo ahcun Bible ih relmi a dik thei lo ding, ṭah caan a um, lungawi caan a um a timi kha na nun ah a thleng thei lo ding timi kha ka vun rel duh. Cule ziang ha tiam, in tiam bet ti a si le hi tawkah mawhphurhnak in pe bet a si le a dang te ih um dingin mawhphurhnak in pe. Abraham cu Pathian in a kawh tikah ziangtin maw a kawh? Na pa inn, na cipi inn maw, na cipi hnen ihsin a dang te um dingah kawhmi kan si. Tu ah Pathian in mawhphurhnak a lo pekmi cu tiamkam ram thleng dingin na zum zo, asinain nitin na nunnak ah zum lotu le zumtu lungrual ih um tlan ding cu Pathian in in siang lo timi a thar in na theih dingah ka rel duh. Cumi a si ruangah, ti thlarau aw mi tukin, nih cu an pawl ci si lo pi ti thei awknak ih hman ding lam kha kan zirh awkmi si lo, kan theihthiam mai ding. A zirh duhmi cu zum lotu Pathian a thei a zum duh lotu pawl, a rundamnak a thei a zum duh lotu pawl, cu lawng an si maw si hlah, misual ral pawl thawn hmunkhat ih lungrual ih rawl ei tlan ding hman Bible in a duh lo. Cucu ziang ruangah kan zumtu nun, zumnak kan fehnak siatsuahter theitu a si. Thuthang ṭha simnak zawn ah cu kan feh ding, kan thleng ding, Jesuh vekin an hnenah kan leng ding. Asinain cumi si lo hrimhrim ah anmah thawi um tlan ding, lungrual ih len tlan ding in siang lo ve. Hrekkhat in in sut ṭheu. Siapa hi ka tlangval pa hi, hnamdang Pathian thei lo a si, nei sehla a poi ke maw in ti ṭheu. Maw, direct in ka ti mai kei. Nei lo mai aw. Zumtu a si thei lo ahcun nei lo mai aw. Ka ti, lungawi in suahsan hi cu an mal nasa, an lungawi thei lo. Ziang ruangah tile, minung ih kan duhnak hi a rak tum lutuk cu. Pathian ih duhnak hnakin, Pathian kan duhnak hnakin minung kan duhnak hi a tum sawn ih, a tampi ṭhen aw khal ka thei ih, vun nei lanta ih, ṭhen aw khal ka thei ih. Tuah pakhat, kan naunu kan ti mai ke pasal a nei ih, cucu in ra sawm ve ih crusade dingin Mirang ṭong a ṭul ih ruangah. Cuti vek tla kha an um ih maw? Minung hi tuiti vekin kha vek nan neih kha a fuh maw vun ti sehla, tlangval rak nei nan um kha le in rak theithiam aw lo maw? Ziang tete, Pathian a thei lomi, Pathian a zum duh lomi, ka missionary ṭuannak si lawm nan ti men thei. A ṭha. Missionary nan ṭuan duh taktak si le amah lawng a si lo, tampi an um feh lawlaw, pakhat te lawng vei hlah. An na deuh a si khal in theithiam mai ah, na vei taktak a si le ka missionary ṭuannak si lawm, ka ti thei tawk si lawm, ti rengreng hlah, pakhat lawng vei hlah, feh lawlaw mai aw ram thim ah, tam lutuk. Ina Musulman ram a um, kan Kawlram hmanh ah Buddhist ram ah feh lawlaw mai aw. A cumi a Mirang a si ruang maw, a ziang maw si ruang ih, ka missionary ṭuan theinak si ti vek a, ṭongkam kha hman nawn lo ding. Ka direct tuk maw ka thei lo, ka lo duhsak tuknak ruangah maw, a taktak cun Pathian thu kan sim duh i, ṭongkam ṭha men in ka missionary ṭuan theinak na ṭuan duh taktak a si le, tui na ṭuannak kha fehsan vur va vaw la, tangval kha nei loin Rangoon ah ramthim ah feh aw. Pathian lo duhdawt ti kha va phuang hluah hlo mai aw. Na duh taktak a si le. Cumi cu ziangah so cuti ka rel ciamam kan ti a si le, kan nun khuhnak dingah Pathian thu hi kan hmang ṭheu. Cu vek men i khuhnak dingah Pathian in in pekmi a si lo. Na nun a mawi lomi khuhnak dingah Pathian in a thu hi in pe dah lo. Pathian in tiamkammi in nei, mawhphurhnak in pekmi a um. Tiamkammi kan tuahsuak theinak dingah Pathian in zumlotu pawl thawi umtlan a rem ti lo. Curuangah na nunnak ah tuizan ah suhnak tampi na neihmi kha a phi tampi na hmuh ka zum. Na nunnak ah na buaipi ringringmi a phi khal tuizan ah na hmuh ka zum. Curuangah na minung dan cun tlansan a har zet ding. Na minung cun na duh ding e. Asinain na nun tisa hnakin na thlarau nun kha na lalter a si ahcun tui na duhmi hnak i ṭha sawn a lo duhtu te kha maw mak lutuk a ra ziai zo mai ding a tikcu ah a ṭha lutuk cucu maw? Ai, nunau hrang tla hin cun na duhmi hnakin a lo duhtu hi a poimawh tuk, poimawh tuk. Curuangah Pathian in na hrang na ṭhatnak te hi a thei, kan dungzan ah khan ka rel duak maw ka thei lo. Na mawinak a lo duhtu si loin na taksa mawi thei ding i lo kherpitu ding kha Pathian in a lo pe mai ding maw? Khami kha a poimawh tukmi a si ti kha na nun ah hngilh loin na nitin nunnak ah zumlotu pawl thawn umtlan lo mai hril ngamtu si kha ka va lo duhsak em. Ziang ruangah na mawi ringring lo ding, na vun a cuar ve leh mai ding, na ṭha ringring lo ding, na fel ringring thei lo ding, an duhzawng na tuah ringring thei lo ding, an mit tlungin na nung ringring thei lo ding. Ka vun lo ruah lo ding. Tawi tein kan i tla, kan ti men kei fala kan nei, kan fala lai, ka tlangval lai ah fala kan vun neih cun ka bazar ding, bazar ka feh ding ti cun, ka lo kal ve ang ti hngal si ko. Phur lutuk maw? Phur hngal. Sawpaw ding ti hmanah ka lo in suk pui ang che. Fel lutuk. An vun nei aw i, ziang maw zat kan nei aw. Amah khal kan phuang aw, a cang mai seh maw? A nei zo pawl cun an thei thotho ding i. Bazar i la ti cun nangmai ni bazar thei lo a mi ti kha si ko. Maw? Sawpawk a ṭul i tampi sawpawk ding khal an buai tuk kha. Min lo in suk pui na ti. A va buai thla, i ti thei lo mi a hlan ah cun in sawm hlan hlan in ka sawpaw ding a ti men ah ka lo pui ang che. Phur lutuk. Curuang ka rel tummi cu a ringring a theih lo minung cu. An fel ringring thei lo ding. Tui nan ngai awk peken lo kher vek hin maw, kum 3 kum 4 hnu a tla cun ai, lo kher nawn lamlam zik lo. Asinain a lai Jesuh a um cun khami tak kha si lawm, a tluang tlam i a feh rual ringring thei ṭheu maw? Jesuh um lo sehla ziang rawngbawltu innsang tla hi ziang be ya mah le kham tung maw tawh si ko ngah lo lo lo. Pathian a um lawngah, a um ruangah lawng a si si, a ngah lo. Curuangah zumlotu nupa karlak lawng vekin ka vun rel nain tuizan ah maw, nitin kan nunnak ah hin a hleice in zumlotu kha vek i kan neih ding cu a fuh in a fuh hrimhrim lo. Na nunnak a siatsuahter ding i Pathian ah tiang beidonnak a lo tuah ding. Curuangah Bible in in sim vekin na nunnak kha uluk tak i hmang i fehsan nun sawn kha nei ngam dingah ka vun lo sawm duh a si cu. Okay. Ziang so a si le minung i hlawhsamnak, Abraham i hlawhsamnak kan zoh ta ke aw. Siamtirnak bung 12 cang 10nak ka zaangfahnak te. A cuih ram ah nasa zetin paam a tlung i rawl ei ding a um lo ruangah Abraham cu Izipt ram ah caan tawite sung um dingin a vung feh. Paam a tlung i, paam a tlun i ruangah khuitawk ram ah a feh, Izipt ram ah. Ziangmi dingin maw? Ziangmi dingin ha a feh kha kan zoh ta duak ding. Abraham kha khuitawk ah a feh, Izipt ah. Ziangmi dingin a feh kan vun nolh sal ding. Ziang dingin ha a feh kha? Paam a tlun ruangah, paam a tlun cun ziang ha? Ei dingin si lo. Oh, rawl ei ding a um lo ruangah ka duh lutuk. Poimawh lutuk kha kha maw? Na nunnak ah Abraham hrangah hin a awm ve zet maw? Ei ding a um lo, paam a tlung na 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 cu ziangtin so a nun ding ti ngaihnak a thei lo. Einak, ei ding umnak hmun kha a pan a si. Cutawk tak kha si a nun i a ti sualmi cu. Ei ding a um lonak hmun ah rawl a pe theitu Pathian a hngilh pang a si. Kan theithiam thei ti aw. Hitawkah hin Pathian in thu a tiammi cu ka lo umpi ding, ka lo tlansan lo ding, a tiamkammi hi Pathian in thlenter a duh nain anih in Pathian ah zumnak in feh loin rawl a hmuhnak parah a ṭhum aw. Cucu ciah cu si mi tui ka relmi. Tuizan ih na sum le pai hawl theinak ziangtinkim a lo petu ei in na hmuhnak kha tawp thluh pang ta sehla Pathian a um lai ti hi rinsan ngam aw. Pathian in a lo umpi ti hi rinsan ngam aw. Ka nunnak ah hitawk group ah ka lo ruah zo maw ka thei lo. Rangoon kan um lai ah khan, ka u ih ngakṭah enkolnak kha, a neihnak kha, anih kha tu Aizawl khalah kan sawm thluh ih maw, annih kha fa nei lo, nu le pa nei lo hlir an si. Aizawl ah kan sawm thluh ih cutin fale vekin ka nau le thawn theih patawk suan kan enkol ih, tu tla cu hi an pitling ṭan rero, fala zawk zo tla kan nei hnuai hi thlang cuvek sungkua tam zet kan si tu. Ih ka vun rel tummi cu Rangoon ah cun kannih khal ei ding a um lo. Ka nau hin, "U, ei tur a um lo a nia aw, zan in," i ti, zingah khan rawl kan suan ṭheh, kan ei lai ah. Anih cu, "Zan in chum a um tawh lo mi?" ka ti, "Um lo," a ti. "Lo lungngai suh, um leh mai ang. Nakin ah kan lei dawn nia," ka ti. "Hnangam ten kan lei dawn nia, ka kut ah pawisa um lo ti khal ka thei. Cule Aizawl lam biak khal ka duh lo. Pathian hnenah rawl ei khawh cun ka va tlan si lo. Pathian hnenah ka tlan ka ti le ve te, vanram ah tlan si lo, room ah thla ka va cam maw? Bawipa, na hmu. Minung ka pan duh lo tuini cu. Lo tep rori ka duh a si, zaangfahnak ten i pe aw. I pe aw. Ka mualpho si le na mualpho tiah ka rel lo. Ka mualpho si le ka mualpho lan ding. Asinain rem na ti a si cun i pe aw tiin thla ka cam ih, 2 hrawngah kan tual ah ka bawlung kan si. Ka nau in i ko ih, "U, thinheng nawn in, eng nge ka, chaw chum a hun tawh dawn tunah hian buhfai chu va rawn la thleng lo ve," a ti. "Ka order tawh si," ka ti, thuphan per. "A rawn thleng har lutuk hei, dar 2 a pel tawh, a thlen a hun tawh," a ti. Cucun, "A lo thleng mai ang, khawi maw kan in tifai ang e," ka ti. Room ah ka lut ih thla ka cam. Mitthli tla ve thluahthlo. Bawipa, khami lai ka bo ah kha ka vun mang suak tuah maw? Bawipa, ziangtin ha hi ka nei lo, ho khaw fang khat khal ka nei lo. Pek ding ka nei lo. Thla ka cam lai ah inn leng ah horn, motor horn kha rung on. Tut, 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 tut cu awm lo deuh. Tua pit, pit, pit an run ti. Thlacam lai ka vun ṭheh ih an rak zoh ih buhfai bek tampi a ra thleng ih, "Hihi nan buhfai ding," an ti. Ka nau in, "U, i buhfai order a lo thleng a nia," i ti. Buhfai ka order lo. Ka nau hnenah ka sim hrih lo. Sinain Pathian hnenah ka order ti kha ka vun mang suak sal. Pathian hming thangṭhat um ko seh. Pathian hnenah ka order, milai hnenah ka order lo, a thleng taktak. Ka lung a awi lutuk, Pathian hnenah lungawi thu ka sim, ka nau hnenah ka sim, a zum thei lo. Cucu kan vun sut driver hnenah, "Zo ha lo retter, rel lo dingin in ti ih kan ra ret top si," a ti. Ka lungawi zia hi, ziang ruangah cumi ka rel duh, rawl a um lonak hmun khalah Pathian in a duhmi a hmang mai. Curuangah na nunnak ah, na nitin nunnak ah harsat caan a um ding, zumtu na si hnuah mangbang caan a um ding. Pathian in ṭul a ti ahcun maw, na theih dah lomi a hmang mai ding. Ka nunnak ah ka theihmi, ka rualpi, ramdang ih ummi pawl tla ka bia ve ṭheu ka harsat caan ah in thei dah lo. Asinain voikhat hman ka biak dah lo, i thei dah miah lo tu in thluasuahnak lo pek kan duh tiin in run pek caan a tam lutuk. Pathian hi ka fiang tuk zo. Pa ka nei nawn lo nain pa ka ṭul caan ah midang maw thurawn i petu, ka va dil miah lo in in run petu Pathian in in pe ṭheu. Curuangah na nun ah na hmailam caan ah Pathian in thu a lo tiam, ka lo fehsan lo ding. Abraham vekin na ton caan a um men thei. Abraham in a tisualnak a si zir in duhmi cu nang cu fel ve hlah, Pathian ah za za ṭhum aw ti hi in zir duhmi a si. A sau tuk pang ding, hitawk kan feh sal ding. Pathian in ci tampi thlahtu ah ka lo tuah ding, fa na nei ṭeuh ding a ti. A rak hmanhmawh lutuk kha maw kha? Hagar thawn fa an rak nei, a poi lutuk. Hmanhmawh thiam an duh hlah, pasal nei lo phang tuk duh hlah, Pathian tikcu te a lo pe mai ding. Asinain duh a ngui ngawn a lo duhtu kha umsan thiam an hlah, nei lo nak olte kha, kha cu a sual lala maw? Duhtu nei lai ah Pathian mi duhtu nei le aw hluahhlo mai ding. Cumi si si lo i, ti ngui ngau ve, ung au ve, duh ung aw na um le netnak ah na luan ding. Kha kha cu poi leh lawlaw, a poi leh lawlaw. Hitawk hi rel ka tummi cu. Nitin kan nunnak ah Pathian tikcu in pe. Cumi ka cawn ta ding. Ka vun lo ruah ta ding. Kan nu khal hi kan nei awk hlan ah kan nei aw ding ka ti. Ai, ka lo nei thei lo i ti ziang ruangah maw ka ti, i sim duh lawk lo cu. I nei thei lo, i duh lo maw ka ti, duh e i ti. Duh si cun ziang maw i nei thei lo ka ti. Cu lam ruangah si lo, duh le duh lo ruangah si lo, ka nu le in sak tak ta ṭul ti. Ani kha leilet mi si, Mizo ngai ka rak ngai, Mizo rak si lo i maw, kan Lairal mi rak si. Mizo ṭong hlir in kan rak be aw i, kan Lairal mi kha rak si, netnak kan hmu suak, pawi tho ni maw i lo ni a kan ti aw i. So, ni khal in sak tak ta lo cun ngah lo a ti. Sorry, in ka sak tak ta lo cun ngah lo a ti. Ṭha e, sak sak ta. Ti, theih patawp a suah, kei khal sum le pai ṭang si ko, ziang maw ha ṭul, kan ei zat hi lo bawm vek keng ka ti. A vun burin vun sak i. Tunaite ah lawng a nu le in in duh lo ti ka vun thei bet cu maw? Tunaite ah ziangah so in duh lo ti hai. Online a si, anmah khan in rak ngai siala poi cuang lo, in duh lo ti cu keimah kha bulpak an in duh lo si lo. An fanu hnenah khan selaw mi cu maw, an ṭihnung um, nupi ma kan hmang, na ti fuh lo ding, an rak ti bang in kan nu khan in rel duh miah lo, tu paite a kum 10 kan nei aw hnuah ka vun thei suak, ka hnger ṭeu thiam a, nan thin cu a heng ciah cuang lo mi. Ka vun rel tum mi sawn cu a duh lo, asinain kan nu hnenah ka ti, kan ti ding, thil dang cu beisei nawn dah, kan ti thei tawk te kan tuah ding i, kan ti thei tawk in kan tuah ding, cutin kan nei aw ding kan ti, asile ziang ha kan nei aw kei kan neih ding a ti, ziang hman ka ti, na pi king lo kha i ti ve zik zuak zo, asinain ka ti, hang hlah, Pathian biatu ka si hi, Pathian in a tum a cawp mai ding ka ti. An nei aw i, Pathian in lam in hruai mai, nei thi a ṭhep ṭhep in a tum le maw? Na duhmi hmuahhmuah an nei thei si lo, kei malte na luan ding, tu hmanah luan zik zuak zo nan um kha. Maw, nan luan ding cu ruangah kha Pathian in pek dan vek tein, tikcu in pek dan vek tein phan ding a um lo. Kan nu le pa khal seh, tu ka ti ṭheu, kan nu hi a fel zet i, mai nupi porh le a yang maw, a mi lo lo viau maw tla ka thei lo, midang kha ka nei si lo i, nupi pakhat lawng ka nei lai si, amah lo ba kha cu porh ding ka nei si lo i cun ah in rak thei thiam ah la. Hi ka nu le ka pai dam lai khalah sehla enkolnak thu hla seh. Tuini tiangah keimah hi a tirhfak sawn vek ah ka cang. Ka nu hi thlatin poisa cu mizat a rak pe ṭheu ka theih lovin, kan sung le kua khal ka theih lovin ti cu in run in sim le ṭheu nain kan a fel zet. Ka nu tla pocket money ti khan a rak pe ṭheu. Cule ka sung le khat dang pawl tla i harsa deuh si ngai um pawl ti vek tla kha inn an rak saksak ka pa thawn ka thei i in sim lovin ziangah so hi vek thil nan ti ti. Na siang ding nan na phun ding, na phun ngai kan peih lo, na siang thotho ding ti kan thei cun ah kan tuah men in ti. Cu vekin rel ka tummi cu kan nun kha a rak harsa zet. Cumi kan nui lam khalah sehla, kan nui lam hrangah tuah ding um a si le, kei zianghman ṭong dah lo, tuah aw, tuah aw, tuah aw, tuah aw. Ziangha ka rel tummi nei lovin, nu le pa enkawl ding cu mawhphurhnak kan rak nei nain, a tikcu te i Pathian in in tuahsakmi ah, khati vek i Pathian remruat i kan um cun Pathian in a cawm thotho, a mak lutuk. Curuangah nangmah hi a cawmtu ding bik, a in cawmpi thei nawn lo ding pasal ka reih cun kha vek kha ruat hlah. Pathian ah ṭhum awla, zumnak in feh ngam awla, Pathian duhdan in ke na kar phot a si cu, zumnak ke na kar phot a si cu, Pathian a tum a cop zel ding ti kha ka vun rel duh. Ziang khal a si le, ziangmi so an hlawhsam le mi kan ti a si le, tiamkammi ram ah an thleng lo, an thlen lonak san pawl kan zoh leh ding, a rei tuk pang ding. Sorry bak si. Thurel tummi ka rel man nawn lo. A si le, Pathian i thuṭhennak kan zoh ding i, Pathian i ziangtin ha thu a ṭhen ti le, dan a pek. An hlawhsam i ruangah Pathian in dan a pek zi, a tiamkammi kha, ziangtin ka ti ding. Abraham in a tuah thei ruangah a tiamkam a si lo. Asinain a tiamkam parah a ṭhum aw thei lo. Kan ti kei cu ti, za a ṭhum awk thei lo vi ruangah Pathian in himi na thlun thei a si le, kan theithiam thei ti, himi nan thlun thei a si le, khami nan tuah thei a si le, tiin dan a pek. Dan ka pek le an tuah thei pangah cumi zoh in an ti thei ding tiah zumnak a nei. A si le ziang ruangah ha Israel ram ah an tan? Pathian in a rorelnak hnuai ah Genesis bung 15 cang 13 cang 14. Semtirnak bung 15 cang 13 cang 14. Bawipa in a hnenah, "Na tesinfa pawl cu ramdang ah mivai an si ding. Cuih ram ahcun sal an si ding ih kum 400 sung hremmi an si ding. Asinain na tesinfa a tisiatu ram cu ka hrem ding. Thilri tampi thawn cutawk cun an suak leh ding. Okay, na tesinfa pawl khuitawk ah an tang ding a ti? Khuitawk ah ti kha? Ramdang ah. Na siarmi kha ṭha tein vun zoh ta. Ramdang ti lawng men si lo. Ramdang, oh, okay, ramdang ah mivai an si ding. Oh, ramdang ah mivai, sorry, sorry, keimah bak si. Ramdang ah mivai an si ding kum ziat sung a ti? Kum 400. Kum 400. Cumi in ziang ha in theihtermi? Khuitawk ah si an tan? Egypt ram ah ti aw. Kha kan thinlung ah kan ret ding kan duhmi cu rawl a um lo lai ah khuitawk ah rawl a hawl? Egypt ah. Egypt ram ah. Egypt ram ah a rawl hawlnak hmun ah si. Pathian a rinsan lo ih ruangah kum 400 sal a tanter. Abraham hnenah a rak tiam cia zo, Joseph ih fale pawl kan theithiam thei ti aw. Hinah a fale pawl. Abraham ih fa kha zo si, Isaac, Isaac ih fale pawl zo si? Jacob, si lo maw? Esau. Hi Jacob ih tesinfa pawl kha si, hinah an rak tan deh. Abraham hnen ih thu a rak tiam cia zomi si, kan theithiam thei ti aw. A rawl hawlnak hmun a rawl a um lo. Curuangah Pathian rinsan lo ih ke na kar caan ah hin thaisun mai in a hmuh theimi thluasuahnak hi Pathian in zumnak in ke na kar lo tikah a lo delay sak ṭheu a si. Curuangah zumnak in ke kar awla zumnak in na feh ngam a si le thaisun in a hmuh ding thluasuahnak cu thaisun in lo hmuak mai ding. Curuangah na nitin nun in thluasuahnak don ding kha ti khuathlai hlah. Pathian in lo pe zaang hram seh tiah zumnak in Pathian ah ke kar sinsin dingah ka vun sawm a duh. Na tesinfa pawl cu harsatnak an tuar ding. Mi ram hnuai ah sal an si ding timi pawl a vun relmi pawl hmuahhmuah kha Exodus bung 1nak, Suahlannak bung 1nak kan vun siar tikah a tak rori in a thlengmi kan hmu. Bung 8 cang 14nak ah an ti duhdah zia thu. Cumi ah ziangso kan hmuhmi ti a si le, mitu ih kan siarmi Galati ah khan Pathian ih thutiamkam cu dan in a phelh thei lo, ti aw. Abraham hnen ih Pathian in thu a rak tiamkammi ram cu dan a pekmi in a ṭhiat thei lo. Cuvek ciah in Pathian in dan Israel pawl hnenah a pe ih kannih pawl khal dan kan thlun thei lo ruangah Pathian thutiam hi a ṭhiat bal thei lo. Dan na thlun thei ruangah si lo, na thlun thei lo khal le tiamkammi ram Jesuh Khrih hnenah cun na thleng thotho ding a si. Pathian hming thangṭhat um ko seh. Curuangah hi dan cun Pathian ih tiamkammi hi a ṭhiat bal thei lo ve. Dan si loin a thutiam tifamkimtu cu amah Khrih hi a si timi kan siarmi kha. Curuangah tuizan ah Pathian ih thutiam cu dan in a ṭhiat thei lo, a tifamkimtu Jesuh Khrih rori a neitu kan si ih Jesuh Khrih ah kan zate a lengtlangtu kan si theinak dingah le thaizan ah hi thu malte ka thai lang ding ih zaangfahten in theithiam dingah caan tam deuh ka lak ruangah zaangfahnak tein in theithiam dingah Bawi Khrih min ka lo dil. Tuizan ih kan simmi kan zate hrangah a thar in Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Ka lungawi. Amen. Amen. Kan lungawi zet ih ti caan hi la tam lo. Kan ngai khop lo lam. Kan ngai khop lo lam ih ti Siapa parah tam zet lungawinak kan nei ti kan hlawk nasa Pathian thu lamah kha seh tampi in sim ih thazaang tampi in pe ti cun minung lam kan ṭum mawmi tlangval thuhla, fala thuhla tla tampi in sim ih ti kan ka lai hi a ṭha man kan thei thei maw ka tang thluh. Aw, kan thei thei, kan thei. Aw. Kan lungawi ngaingai ti tuah ih Pathian in lo hmang vivo hram seh. Tu caan ah cun ih thuthannak caan si ding ih ti thuthan ṭul poimawh um si le thannak caan kan ong. Hmaisa vek ih caan ṭha sunglawi in pe leh saltu Pathian hmin thangṭhat um seh. Amen. Amen. Tuizan caan khalah ti lungawinak tampi kan nei. In simtu siapa siseh, siama siseh, in ra khawmpitu, a leng ihsi, in ra khawmpitu siseh, cun member te lak ihsi khalin teimak sual zet ih a ra khawmtu nan zate parah lungawinak tampi kan nei timi te kha a hmaisa ka run rel duh. Ih cule Pathian in caan ṭha in pe si le thaizan caan neitu ding pawl ih chairperson in ṭuansaktu dingah khan Neinei Mawi si ding ih, cule Bible zoh lo ah khan Ebenezer Sangte si ding ih, cule thaizan lam khal kha ih zokhal ih a lenglam group dang ihsi te in ra khawmpitu khal kha ih kan lo sawm non leh sal, kan lo sawm lo khal le nan ra khawm thotho ding ti khal kha kan thei ih, kan lungawi in ra telpi cio hram uh. Ih in ra telpi si hin kan phur in ih thazaang kan ngah ngaingai, a hleice in ih kanmah kan luh hlan hlan ihsi tla in a rak lut ih nanmah sawn tla in in rak hmuak vervo ih, kan lungawi zet. Kannih group hi ih malte kan kan man har deuh ti. I curuangah hin nazi 10 ih khawm tla kan si ṭheu i cumi ah a tuan thei pawl in khatin group dang kan si ti lo tein taimak suah in in rak hmuak i in rak khawmpinak parah lungawinak tampi kan nei si timi te khal kha ka run sim thei duh. Tuizan i Pathian thangṭhat a rak khawmtu nan zate parah Pathian thluasuahnak thar thleng hram seh. Amen. Tampi ka lungawi. Amen. Tu cu bawmnak lam si ding i ti, tuizan kha birthday neitu an um i ti, siapa kha yang si vanzawng thla in camsak ah khan ti, yang si thlacamnak in neihsak phah awla ti, nei uh kha remcang maw, na ṭong remcang maw, na leng ṭha maw? Lei simpi lo si ding ti siapa. Cutin thlacamnak in neihsak lai ti siapa i thlacamnak in kan caan kan cemter ding. Zaangfahnak tein i birthday neitu kha zo e? Thian Neih Mawi. Thian Neih Mawi. Okay, okay, okay. Thla kan cam khi aw. Cungnungbik Pathian, kan lungawi tuk tuizan ah na thu hi thuk zet i famkim lovin kan phuang i famkim lovin kan thei ṭheu. Tuizan ah kan phuanmi hi Bawipa a sinak vek i kan theih theinak dingah Thiang Thlarau Pathian sunzom in nangin kan sungah phuangsuak dingah na zaangfahnak kan lo dil a si. Pa Pathian, tuizan ah suahcam lungawi tak mai a ni Thian Neih Mawi tla na thlenter i kan lungawi tuk. A suah ni ah mi tampi hlim le lungawi in sung le khat unau pawl an rak hmuak i Bawipa, cuvek rori i tuini tiangah mi tampi hrang i lungawinak a thlentu, zianghman a tuah lo khal i midang hrang i lungawinak, hnangamnak, hlimnak a thlentu a si sal theinak dingah a nunnak thluasuahnak na pek dingah na zaangfahnak ka dilsak a si. Pa Pathian, a hmailam caan a tuah dingmi ziangtinkim khalah nangmah lo rinsan i ke a kar theinak ding hrang khalah fimnak ka dilsak a si. Hmailam caan a nunnak ding pawl na kut ah lo hlan in le tuizan in hruainak parah lungawi thu lo sim in rundamtu na Fapa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Amen.